Mester bisa ku gobièrnu di Aruba a tene debido kuenta ku tur lokual ta e konsehonan di CAFT, no solamente den e karta aki, pero mas ku klaro den e memoria di splikashon ku ta kompañá presupuesto 2022 i den kaba nos a tene kuenta ku lokual ku ta e konsehonan ku CAFT a brinda, no solamente CAFT, pero tambe Konseho di Raad van Advies. Nos a tene kuenta den esaki, dus den parti di presupuesto, pero tambe mester tene na kuenta ku gobièrnu tambe a tuma na kuenta e konsehonan di CAFT ora ku nan a bini den e tratamentu di presupuesto mes. Dus nos a hinka esaki, nos a hasi kambionan tambe den presupuesto 22 a base di rekomendashonnan di CAFT i tambe nos a duna splikashon tambe ora ku a manda lokual nos ta yama e uitvoeringsrapportage, esun di 4 di aña pasá, di 2021, i den tambe nos a bai den lokual ku ta e konsehonan ku CAFT a duna. Pakiko ta importante pa menshoná esaki? Pa motibu ta ku awor akinan nos ta wak ku e karta ku a risibí último akinan tabata un rekonteo di tur lokual ta konsehonan ku a bin ta wòrdu duná desde 2019 pa awor akinan. Den e konseho aki CAFT a pone 3 punto, di kual ta puntonan ku ya kaba gobièrnu a yega di reakshoná ariba nan, ya kaba a tene kuenta ku nan, ya kaba hasi sierto kambio a base di nan, i p'esei awor akinan ora ku bo mira lokual ta e konsehonan ku CAFT a duna, e ta djis CAFT ta djis resumí akinan tur konseho ku ya kaba a yega di wòrdu duná. Pues no ta kosnan nobo a bin aserka, aunke tin un kos òf ta dos kos nobo ku no ta ni paresé den presupuesto 2022, pero tòg ta wòrdu tresí dilanti. Si nos por pasa un ratu p'e sheet, e ta asina akinan ku un punto tambe ta ku dor di 13, dus dor di djis pone tur konseho, 13 tur konseho atrobe den un solo karta di 13 página, bo ta haña ora einan kaminda, oh, perdon, di 10 página, bo ta haña ora einan tambe ku CAFT no ta tene kuenta ku e argumento.